Ā, kei te hono mai a Irena Smith ki a tātou i āianei, otirā ki tā tātou hōtaka, nā te mea he kōrero nui kua puta e pā ana ki te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Irena, e mōhio ana tātou, he āwhā hau mātakataka e whakatata atu ana ki Hapāni i tēnei wā nei, ā, hei ēnei rangi whakatā nei, arā ētahi tākaro nui i te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Engari he aha te pānga o tēnei huarere nei ki ēnei tākaro? O tuatahi rā, Scotty, he karanga nui tēnei nē, nā te uepū whutupōro o te ao. Nā, i roto i ngā 20 meneti kua hipa nei, kua puta i a rātou ngā korero o te wā. E kore taea te pēhia nē, ko te haumarutanga o ngā tāngata hahua 40,000 neke atu ka tae atu ki ētahi o ēnei kēmu te whakaaro nui. Nā reira, he karanga nui mā rātou ki te whiriwhiri ko ēhea o ngā tākaro ā, ka aukatingia, ā, ko ēhea o ngā tākaro ka haere tonu. Engari āe, tēnei, ā, haumātakataka me kī, koinei te āhuatanga o ngā huarere ki Hapāni, ā, i te mōhio rātou tērā pea ka pēnei, ā, mōhio tātou i pērā i te tīmatanga, ā, o tēnei whakataetae, engari te āhua nei he tino kino rawa atu tēnei. Kia whakarongo ake tātou, ā, ki te kaiwhakahaere me kī o te Uepū Whutupōro mō tērā, o ngā pānga o tēnei haumātakataka nui. Based on this morning's information from our independent weather experts, Hagibis is predicted to be the biggest typhoon of the 2019 season and is highly likely to cause considerable disruption in the Tokyo, Yokohama and City of Toyota uh, areas throughout Saturday, including likely public transport shutdown and disruption. Kia tīkina te kīwaha Tainui, Wīari, te ao nei, he kōrero nui tēnei, nō reira, i kī koe kei, kei te aukatihia ētahi tākaro, ētahi tākaro ka tū tonu, nō reira ko ēhea ngā tākaro ka whakakorengia, ko ēhea ngā tākaro ka tū tonu hei ēnei rangi whakatāne? Ua, i runga i te mōhio, te whakapae rānei, hei te hātarei ka tino rongo i te, te ngau o tēnei haumātakataka, ā, ko ngā tākaro ka tū a te Paraire te āhua nei ka haere tonu. Nā reira, ko ngā tākaro i waenga i a Ahitereiria me Georgia, te tākaro i waenga i a Airani me Hāmoa ka haere tonu, ēngari, ko te tākaro a Te Kapa Ōpango ki a Itāria a te Rāhoroi, Kua aukatingia. Nē, kua whakakorengia tērā. Kua whakakorengia tērā o ngā tākaro me te tākaro i waenga i a Ingarangi me Wīwī. Koirā te karanga nui, engari tērā pea kia hoki atu tātou ki te rangatira nei mō ērā o ngā kōrero. Engari ki au nei, koirā te karanga nui o te wā. Koinei te wā tuatahi o te hītōria o te ipu o te ao Kua whakakorengia ētahi tākaro kāore i kore, ā, ka raru ētahi mēnā he tikiti i wā rātou, ā, mō ēnei o ngā tākaro nui, engari, ā, koira te karanga. Engari, ko, nō reira, kua, kua whakakorengia te tākaro a ngā Ōpango ki a Itāria, engari e kore tērā e whakararuraru i te, i tērā puna, nē? Ko, ko ngā Ōpango tonu ki mua, ana, tuarua ko, ā, ngā Springboks. Pēhea, pēhea te tākaro i waenganui i a Kōtirana me, me Hapāni, nā te mea, mōhio tonu tātou he tākaro nui tērā. Ko te, ko te kapa katoa i roto i tērā tākaro, ka ahu whakamua ki ngā whiringa whānui, ka tū tonu tērā tākaro? Kei te whiriwhiri tonu. Koira te kōrero a te Uepū. I tēnei wā, kei te āta mātakitaki rātou i te āhua pēhea rawa te kino o te āwhā nei kātahi ka puta tā rātou whakatau mō tērā i ngā, o ngā tukinga. Engari he nui ēnei kēmu, ahakoa koinei ngā kēmu mutunga o te whiringa whānui me kī, He mea nui tonu mō ngā whenua nei kia tākaro i ēnei momo tākaro, engari e kore mātou e mōhio tae rawa atu pea ki te Rātapu ko wai ka tuki atu e tō tātou kapa Ōpango ki ngā whiringa koata. Engari ko taku whakaaro, te mea nui ki au, kua hipa kē tēnei āwha i mua i tō mātou hokinga atu a te Wenerei a tērā wiki. E tika tēnā kōrero, hoi anō. Kia hoki ake tātou ki te kaiwhakahaere i tēnei whakataetae ai ki ngā kōrero, he kōrero tāna hei tāpiri atu ki wā tāua i tēnei wā, kia whakarongo ake anō tātou ki a ia. For pool matches that do not go ahead as scheduled, these matches are cancelled and two points will be awarded to each team in line with tournament rules. Based on the latest detailed weather information we have, we can provide the following update. For tomorrow, Friday the 11th of October, the Pool D match scheduled between Australia and Georgia in Shizuoka. we expect to be played as scheduled. For Saturday the 12th of October, the Pool A match between Ireland and Samoa in Fukuoka, we expect to be played as scheduled. The Pool B match between New Zealand and Italy in the city of Toyota will be cancelled. The Pool C match between England and France at Yokohama Stadium will be cancelled. Nō reira, Ingarangi wīwī kei te pai, ahakoa kua whakakorengia tērā tākaro, kei te pai tonu rāua, nē rā. Uh, Airani kei te pai tonu a Airani, tērā pea ka mutu tuarua rātou i roto i tērā puna, wai ka mōhio ai, ko, ko Kōtirana te kapa kei te wāhi uaua e tū ana i tēnei wā nei, nē rā, nā te mea ki te whakakorengia te tākaro i waenganui i a rāua, rātou ko Hapāni, Ko puta. Kua puta rātou, nē? Āe, āe, he, koira te, te, tētahi o ngā tino karanga o ēnei, ēnei tākaro whutupōro o te ao. Ā, ka, ki te puta tētahi ka, kapa nā runga i te āhuatanga o te huarere, he mea āhua pāpouri tērā mō te whenua, ā, tērā kapa he whenua e tino rongonui ana mō te āhua o tō rātou tākaro whutupōro me te whakapae a te nuinga ka eke rātou ki ngā ngā whiringa whāiti, ngā whiringa toa. Nā reira, engari, ko, koinei te āhuatanga o te huarere ā, i tēnei wā. Airani, ā, rā, ko Hāmoa, ā, me Wikitōria kaha a Airani, ā, me whiwhi rātou, ā, me kī te piro tāpiri, ā, e āhei ai rātou te uru tonu, ā, te āhua nei, ā, ka tuarua, ka tuatahi, ka tuarua rānei, engari āe, me tatari mō tērā tākaro a te Rātapu, ā, i waenga i a Hapāni, ā, me Kōtimana ka tino mōhio tātou. Kātahi hoki, kātahi rā hoki. Kua, kua huri kōaro katoa tēnei whakataetae ai nei, nē rā, i te, i te āhua o tēnei huarere. I rena e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama, mōhio tonu au, ēnei whakamārama nei i tae mai i te, i te miniti whakamutunga nei. Kātahi anō ka tae mai, kua tae mai koe ki konei ki te whakamārama ki a tātou he aha te aha e mihi ana ki a koe e te tuahine. Tēnā rā.